Oh, ngizela amabhansi akho. No, akubizelanga amabhansi. Bayazi ukuthi ngine-girlfriend ebaluleke ukudlula wena. Isho ukuthi angifuni. Funa ngikubonise ukuthi iyaklapa mina indoda. Mina ngikhetha ukuthi indoda indoda. Klapa nje. Ejo bokela bo Kena nje ufuna last isitoko. time Ah, jo. mfana, yo. Jongazi sithola fama. Ah, this time sibuyile man. Angisabi Bana leta zikho. Check ubonakala nesitoko esiwa. I think negwababa. Futhi one Sala day kona bongekho. Eh fana kube bengikhona. Kube bengikhona. Na unegwaba ungaze ngadawu Ya, mantombazane. Wena special. Ngakuboleka lesiyi-one. Oh no. Okay guys, ngizonibona ne. Ngizonibona late vele. Ejo nambona ukeleyo mara jo. Ish. Bafana laba nabo. Ay kuyafana nje ngiyedlula. Ya yong. Yayo ngiyani manje wena? Ya. Wothi uyophelelaphi? Ngiklaphi namanje sibone ukuthi kusazoba i-GBV. Awuphelelwa ne? Nuka namakaka kunjalo. Ngizakuchacha ngempama ngikuqinise kabusha. Ngizakukera ngebhodlela ngizuze ngithini. Ukera mina ngebhodlela? Ah, kuyafana. Kudala ngikubona ukuthi uyangifuna. Ngifuna unani wena? Hehe. Azule ngiyakufuna. Oh, ngizela amabhansi akho. No, akubizelanga amabhansi. Bayazi ukuthi ngine-girlfriend ebaluleke ukudlula wena. Usho ukuthi angifuni. Angikufuni. Wena vele. You're just useless. Eh batata izwani, basho mina useless. Hawu uyakujwayela lo. Njani manje? It's useless. Point of corrections. Make a way for the $1 billion baby. Nyamekela. Ungavumi. Ungafi ntanga. Salila. Sorry tau. Salila. Salila mfana ka ra itseba re ile ra experience ntho e since ka 1982 ska. Ngiyatsiba Ungakhali mfana. Impela yakudelela sona yaku-embarrassa jo. Bekakucela abantu jo yaku-embarrassa. Mina ngithule longer than them mfana. So mfana. Mntwana jo. Ufike ekheni mntwana uthatha umcamelo wena ubambe mntwana ukhale mali. Jo mina ngabe nguwe. Ngiyobetha ngithethe mfana. Awukamthwara next time. Bengimbamba sosa. Make sure. Wena mina benyokhala. Ngakumbethe kwafufa iskate Bathatha ndoda. isithatho of fireball mfana. Hayi ndoda. Usikabetha firearm ball mfana. Inkinga nje wamshaya bayothi ushaya i-GBV so ngithola manje nawe uyoshaya iphebhek GBV ya. faka umfutho phakathi. Madoda kusasa Pirate iyodlala ne-Kaizer Chiefs. Indoda i-Kaizer Chiefs jo. And ubuyile uPetersen ngicavile. Kusasa sodrawa. Petersen. Sodrawa kusasa. Petersen wena. Petersen. Ubani Petersen? Not Petersen ndoda. Hayi Petersen. Petersen. Ngathi vele mfana. Yobabamba tamani. Yosibamba mfana. Yobamba tamani. Anosawa poison nizodrawa mfana. 2-0 ndoda. Uyaphupha mfana singabheja bo. 2-0 ndoda. Ah si draw. I-troll. Eh wena uma zithalete embatha. Ngikena umfukeng. Petersen. Amazomfukeng wena. Ah akamazi. Akamazi. Abayikeni ishodini. Nabalabogela abadelelayo. Ndibangibhora yazi. Kahle nina makhwenkwe nisifunani. Konke la siyakhona niyasilandela njengawo nihlele endaweni yethu and wena wayithetha ngathi siyaphapha. Then xhumxhasa phela lapho. Qhela la. Sanlandela or yini nina amantombazane landela thina? Ningazosiphaphela nina. Ubona ngathi thina sanilandela ukube nina abanye asinazi nawe asikwazi. Nina mantombazane always la siyakhona nisanilandelela. Ningazosijwayela kahle. Uthi indawo yeni le ekubeni uba thina sithi saqala sahlala la naqala nasukela nahamba niyohlala kuya ndawo zokuthi va ngempama wena. Udoshaya bani ngempama? Izwani ikhuluma igundwane lakhona. Uthi ubani gundwane wena ungazongiphaphela. Nongabheka ukuthi mina nawe ubani kunomehluko ukuthi mina nawe ubani igundwane. Mina ngicabanga ukuthi uyigundwane. Ye wena ungazothethisa umnganami. Le nto yenzaka ngeke uyicede. Touch one, touch all. Uthini? Hayi-ke nawe ungazophephela umnganami naye kimi touch one touch all. Ithi nguwe ngaklebha ngempama nje. Zama sibone. Funa ngikubonise ukuthi ngiyaklebha mina indoda. Mina ngikhetha ukuthi indoda indoda. Klebha nje.